Azul d rrbeḥ fell-awen ay imsefliden-iw imeɛzuzen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim, yeɛni surfut-iyi, ṣṣut i d-yeddan akk d la vidéo-agi kkseɣ-as-t, xaṭer yelli-nni tameqqrant tecɛel la musique imi anda ugadeɣ les droits d'auteur. D acu i d-qqareɣ dagi? Nniɣ-d ass-agi yelli-agi tamecṭuḥt daɣen ad truḥ ar lakul s tqendurt n Leqbayel, am useggas i iɛeddan ma tecfam, serseɣ-as taqendurt n Leqbayel s lfuḍa akked umendil. Di tedwilt-nni i d-xedmeɣ aseggas i iɛeddan, llan kra ttɣawalen ar ukumentaire ma yella kra ur fhimen ara la vidéo neɣ ur ttwalin ara alamma d la fin, i wakken ad tfehmem belli mačči d nekkini ara iɛawden leqwanen n Langliz. Langliz tesɛa uniforme-ines anda i tesseɛdel gar igellil d umerkanti. Mi ara teddun igerdan ar lakul, ur tettɛeqqaleḍ ara anwa i d agellil neɣ d amerkanti. Nnan-aɣ-d tiswiɛin akkagi ma ad tilint les occasions, qqaren-aɣ-d sersut akken i wen-yeɛǧeb i dderyat-nwen. Akken i yezmer Upakistan, Ihendiwen, di Turki, Iɛiraqiyen, iberraniyen, yeɛni timura tiberraniyin, i zemreɣ ula d nekkini ad serseɣ taqendurt n Leqbayel i yessi. Acu-t akk wugur-agi? Ayɣer yir ameslay? Ayɣer ma yella kra ur wen-yeɛǧib ara ad twalim la vidéo n yiwen? Tzemrem yeɛni ad tewtem ad tɛeddim ad truḥem ar lecɣal-nwen. Isabelle ar ɣur-i, ad nexdem la photo nekk yid-m ad nettemcabi. Acu meskint d aqejjir-is. Tibtent-ines tceqqeq. Ṣafi ilaq ad tesrusu asebbaḍ-ines d-fkan akkihi. Hataya. Yeɛni lakul zdat uxxam kan. Waḥed dqiqa n tikli. Yeɛni le vlog n wass-agi ad iruḥ kan akkagi, ur xeddmeɣ ara imensi, ɛla xaṭer lǧemɛa, lǧemɛa, ad yas bujemɛa, nxeddem, nettɣima ɣer la télé, nettwali les films en famille, yeɛni ad nawi lmakla si berra. Ṣafi, ass-agi, yeɛni ad kkseɣ ugur n usewwi. D acu ara wen-d-iniɣ, xas akkagi s lqecc-agi, s wacu tteffɣeɣ ɣer berra, i ttɣimaɣ deg uxxam, daɣen ara panturiɣ. Lameɛna kkset aɣbel, ad ners wagi. Ha-t-an, ad t-rseɣ. Iwakken kan yeɛni, xaṭer surtout ma nettpanturi ssqef, yeɛni ulac acebbub-nneɣ ad yames, lqecc-agi daɣen tikni ad amsen. Rseɣ, aju ad kkseɣ isebbaḍen-agi, aju. Ha-t-aya, yella wagi. Ad t-ners. Wa ad iḥareb ɣef lqecc i nettrusu, akkagi ma d-yaweḍ akken ad neffeɣ, ad t-nekkes directement. Ad t-nekkes, ulac akk aqelleq akk. Akkagi. D acu ad kkseɣ atriku-agi obligé. Wa ad t-nexdem akka. Bien sûr. D acu ara kkseɣ kan, ad kkseɣ kan wigad-agi. Ha-t-aya. Ad ṭṭfeɣ acebbub, bien sûr. Ccɣel akkagi. Mbeɛd wagi yeshel ad tekkseḍ. Par exemple, ad ruḥeɣ ad awiɣ tiḥdayin, yeshel ad t-kkseɣ. Ha-t-aya. Anda plastik-nni? Ha-t-aya. La peinture ur tettḥaza ara yakk lqecc-nneɣ neɣ acebbub-nneɣ. Tessurfem dagi ay imsefliden-iw, yeɛni ilaq-iyi ad tt-id-ssizzleɣ akk akkagi tedwilt-agi, ya mulac, ya mulac tadwilt-agi ad tesɛu 4 swayeɛ. D acu i d-xeddmeɣ akk akkagi, ssqef-agi ad sɛeddiɣ sin iberdan n la peinture, ma d leḥyuḍ-agi ad wen-d-iniɣ kan ṣṣeḥ, ssufriɣ deg-sen ciṭuḥ, xaṭer acḥal ayagi ur ttɛeddaɣ ara la peinture, zemreɣ ad d-iniɣ fuden, Ṣafi yeḥwaǧ rebɛa iberdan. D acu kan, mi ara nexdem yiwet la couche, ilaq ad tt-neǧǧ ayamma tekkaw, wakken ara nernu tayeḍ nniḍen. Ad wen-d-iniɣ, simmal ggareɣ iman-iw di lecɣal-agi, simmal ttafeɣ-d tissineɣ aṭas leḥwayeǧ. Yeɛni bnadem ilaq ad yeggar kan iman-is, ur ilaq ara ad yefcel, ur ilaq ara ad yessexdem le stress. Ladɣa mi ara iẓer bnadem d axxam-is, irkelli xas ad yefk ciṭuḥ n leɛtab i wakken ad d-ffɣent tgemmaḍin yelhan. Ha aql-i, lḥiḍ-agi ad t-sɛeddiɣ rebɛa iberdan. Akka, xaṭer lukan yelhi lḥiḍ, lukan yesɛa le plâtre et tout, ixxamen-agi d iqdimen. Yeɛni, surtout imi i rniɣ fell-as lkaɣeḍ, yesɛa lesqa-nni irkelli, umbeɛd kkseɣ-tt-id, akken teẓram xedmeɣ tidwilin, yeɛni amek i kkseɣ lkaɣeḍ, amek, tura imi d-yewweḍ ar tin n la peinture iwɛer-iyi ciṭuḥ, yeɛni. Meɛna atan ad ttawḍeɣ, yeɛni, ɣer taggara. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, nekk ad ɛawdeɣ akk axxam-iw aseggas-agi, twalam bdiɣ-tt-id si tkuzint ɣer uṣalun. Ad kemmleɣ kan akkenni akulwar, umbeɛd dikint les escaliers, d tasawent, yezmer lḥal deg unebdu ara xedmeɣ tixxamin ufella. Ad wen-d-iniɣ ay imsefliden-iw, waqil ur tḥemmlem ara ccɣel, atan ad ttwaliɣ yakk les vues ttṣubbent-d, mačči d alluy i ttalint. Ad wen-d-iniɣ ma ulac uɣilif suzrut tidwilin-agi, axaṭer yezmer lḥal ahat ad d-imager walbeɛḍ tadwilt-agi, ad d-yesfaydi, ayɣer xaṭi, d wagi i d ccɣel n tmeṭṭut, xas akkagi attan di lɣerba, ilaq-as ad tembiwel akk akkagi ciṭuḥ ad teḍɛif. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, la tenue-agi rsiɣ akkagi, yeɛni tettban-iyi-d zureɣ, mačči akkagi dɣa i zureɣ. Lameɛna l'essentiel ad nexdem lecɣal-nneɣ gerrzen. Yeɛni vraiment tban-d am ack-itt. Mais ayamma tfuk irkelli ara d-tbin ack-itt, yeɛni. Mazal tura tigi. Mi ara saliɣ iriduten, mi ara, haya, ma d itiyuten-agi atan, ad ten-pinturiɣ daɣen, d acu s la peinture-ines weḥd-s. Daɣen lǧiha-agi tfuk. Mazal lǧiha-agi. Twalam, ur msen ara iceṭṭiḍen, c'est juste kkseɣ kan win ara rniɣ sufella. Iḥareb ɣef lqecc-iw, xaṭer ẓriɣ ad ffɣeɣ tura akkagi. Mazal 2 n ddqayeq, ilaq-iyi ad ruḥeɣ ad d-awiɣ yessi si lakul. Voilà, ad kemmleɣ, mazal lḥiḍ-agi, yeɛni yeḥwaǧ ad s-rnuɣ sin iberdan n la peinture, i wakken ad yerɣu, xaṭer ma twalam-d lǧiha-yinna ɣer lǧiha-yagi yemxalaf. Lǧiha-yinna ṭṭaq ipinturi akken ilaq, xaṭer sserwaɣ-as la peinture. Twalam lǧiha-yagi, mazal snat les couches i wakken ad d-yeffeɣ am lǧiha-yinna akk d lǧiha-yagi. Ma d la cheminée-agi ad t-xedmeɣ d lkaɣeḍ. En plus dagi daɣen d lkaɣeḍ. Akka, xaṭer dagi d tawwurt i yellan, ur teɛdil ara, ur yeɛdil ara lḥiḍ-agi. Ṣafi, lǧiha-agi ad xedmeɣ lkaɣeḍ icebḥen, xaṭer dagi ara serseɣ ṭṭabla, ɣer lǧiha-yin ad ifutayen. Et voilà, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, di le vlog nniḍen ad d-rnuɣ daɣen ad pinturiɣ cwiya. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.